Nan cukuik lengkap baliak. Lengkap. Cukuik lengkap. Hai. Urang Jambak, urang Koto. Ko suku nan bako rajo Koto ko apo? Ndak basuku doh, Pak, gitu kan. Ya Allah, itu. Dulu ado suku lai, gitu kan. Ndak iko Koto ka suku, Jambak ka suku, karano ado urang suku, urang Koto jo urang Jambak, ya kan. Sasuai carito, sia nan barundiang mintak bakubua di siko dek anak, eh. Apo dek urang, Itu carito tu, kan. Ya. Rajo Batuah siko pun ado jo mungkin siko kini ko, kok istana tu mah gadang namo e. Iyo. Cuma bukti itu tu ndak ado lai. Iyo. Itu partamo, dek karano kaduo, dek karano kito bakambang-bakambang juo, raso nambah toboh, lah bi nambah karajaan juo, lah basuku kito, yo. Iyo. Ambo carito saketek deh. Adopun kito alah basuku, sabuik dah kito toboh ketek kini siko. Sabalun nagari ko ado, pakubuan kami ko duo tampek dulu. Oh, nah. Nah, nan kaduo, jalan-jalan ka Sungai Janiah, di siko ko, di Pulau Bawah ko. Iyo, iyo. Nan katigo, Kili Girang. Alah tagak banagari, nan namo Toboh Ketek, balai, nan balai ko, nan malingkuang lah balai ko lah pindah tampek kini ko. Iyo. Dulu balai ko di balai-balai tu lu. Iyo. Lah pindah. Ah, suku lah tagak, beko dek karano lah tingga, kito buek siko nan kubuan, bah. Ah, sia suku nan kubua sinan. Nah, juo kami lah bakubua bagi legang. Nah, tau. Nan kecek nyo lai, tapi bakubua lo di siko ah. Dek karano musajik lah pindah-pindah. Nah, karano musajik nagari di siko lu ah. Karano musajik pindah tampek kini. Iyo. Ah, kami jalan ka musajik ko siko do, jalan kabau namo siko, siko. Iyo. Lah, tolong panyalai sinan. Iyo. Ah, suku nan lain baa lai. Ah, nan lain masih bawah lah, banyak kalau suku lah, satu tagak lah, 12 tagak suku. Iyo. Baa lai. Nah, Sikumbang, sia dah punyo pakubuan, sia dah punyo asal dulu banyak ya lah, pakubuan siko ciek jalan ko di Selayang tu namonyo. Ah, sabi baa lai pakubuan. Ah, kito bakubua siko ko, di balai-balai kini ko bakubua tu namo kasapakatan niniak mamak nagari. Nan partamo, nah, Guci. Ko laweh nyo ko. Iyo. Nan kaduo, Koto. Iyo. Nah, iyo. Nan katigo, Tanjuang. Tanjuang. Guci, Koto, Tanjuang, Jambak. Jambak. Nah. Jadi, itu bakubua di sinan, di balai tu. Suku, basuku pacah dari malam Datuak Tumangguang. Nah, tu ah. Iyo, iyo, iyo. Nan Datuak Tumangguang, jak Datuak Tumangguang badiri ado, anyo dek karano alah ka dakek siko, anyo mintak di siko lai. Dakek Rajo Batuah ko pakubuan, ado pun siko lai. Ah, pakubuan Koto. Nah, tu dapek poin ciek, Koto. Nan kaduo, kito lah, badunsanak kito lah makai ilia mudiak namo e. Ha, datang lo di kanai-kanai tu, tu maso, bah. Jadi, tu maso, datang lo kanai-kanai namo di Sungai Asam. Ko nampak janji ko, pun janji kini ko. Iyo. Ko di Sungai Asam datang lo. Tadi tu, ya? Iyo. Dek karano badunsanak pakai wayah abih lah. Iyo. Dek karano badunsanak satapian. Jadi, jangan pakubuan lah, makan ka dimakan bisa lagi, ya? Iyo. Ha. Pakubuan, mano malakok lah, mano pang lah, di siko ko dakek Koto ko Jambak. Kalau Jambak, masih cakap lai, kalau dibaco kini, tu maso tu basiko. Jambak ni tu putih duo, ado tu basa ciek, tu basa pakubuan mudiak. Iyo, iyo. Di pulau namo. Jadi, nan siko ko namo pakubuan siko, kanai-kanai tu maso namo. Koto Jambak. Bako duo, di rajo ko suku Koto indak, rajo suku Jambak indak, rajo ko ado sabalun ado suku batagaan. Jadi, inyo ndak buliah sabuik suku iko, suku iko, ndak buliah sabuik dah. Kalau sabuik, ketek baliak. Iyolah. Saya sabuik Guci, tu mamak Guci nyo. Oh, Tanjuang, mamak Tanjuang nyo. Nah, jadi inyo mamak sagalo suku, sagalo kito basamo, inyo sajo. Jadi, kalau itu nanti sanak bisa jo manjawab, artinyo, bako di tampek rajo tu dulu suku. Mamak tambah jo logika mamak lai. Kenakan, nah. Itu manuskrip dapek lewat tahun 1500 lah manuskrip tu. 1500, berarti. Iyo, tahun 1502. Lah masuak Balando tu dulu lai? Alun lai. Alun nak, alun lai. Itu kisah masuaknyo panyalai di Kampuang Pandan, Datuak Maninjun. Iyo. Ah, alun tasabuik-sabuik iko lai. Caritonyo ko di Bukik Cangang ko tajadi eksekusi yo. Nan eksekusi ko Datuak Maninjun ko. Nan tak pernah tabaco, nan tak pernah alun batanyo, awak ndak bisa mananggapi doh. Nah, itu tu awak ndak bisa mananggapi doh. Tu lanjutlah, awak hanyo tinggi ni. Gitu. Iya, iya, betul. Paling lah 500, 600 tahun nan lalu. Iya. Oh, minta maaf lah kalau kau tak labih terbuka macam tu, Pak, nih. Jadi tahun 1500 itu kalau kini kan lah 600 tahun, iya, lah tahun, ya. 600 kan? Tahun, ya. Ya, 500 kan lah habis, ya kan? Ndak ado namo Datuak Rajo Batuah tu. Kalau nyo ado waktu itu, tantu lah tasabuik. Berarti di ateh itu ko? Di ateh itu, di ateh itu. Dan sejarah kemudian itu ndak ado Datuak Rajo Batuah tu tasabuik. Nyo, ado Datuak tinggal kan, nyo Rajo Batuah? Iyo, Rajo Batuah tu, ndak ado Datuak sendiri. Nah, cuma dulu kecek ang gaek awak, ya. Tantu di ang gaek urang baco, mandapek sejarah. Apo jako urang manyabuik ka inyo atau pernah nampak di inyo? Urang dulu namonyo disabuik nagari kini ko pernah katoan, di sini sabagian deh. Siduak Pandan, Sungai Asam, di Koto Marapak sabagian, Koto Baketek, Kandang, ka jadi pangulu, dibawa dek mamak ka siko dulu. Dibawa ka siko manga, mandoa, iyo, minta barkah nang. Iyo. Berkah tu artinyo, dalam pangulu beko untuang-untuang manimbang samo bagak sanak kamanakan, tibo di pauik nak bakampia tu, nak bacuciangan. Artinyo, doa, ko salah tingkah lo ko tu, ah. Doa dipulang pado nan satu, cuma dek berkat baliau ko lah. Yang memberkati namo e, berkat baliau ko lah. Nah, untuang. Teka tu kalau kini ko ndak ado lah. Patang ko lai, urang anu, urang kampuang awak ka di pangulu di kami sakali. Kita badoa siko. Sia namo di pangulu kampuang awak patang ko? Yo, bagus ko. Anak suku mana ya? Ya. Bandaro. Bandaro, bagus ko. Bandaro, ya. Ya. Tapi nan lamo tu, tu iyo tu. Dulu satiok pangulu lah ka siko, ka pangulu, dan di awak nampak lah. Sejarah lamo je, ya. Bukti ka bawah, pasal kami, iya, berkah kami. Iya. Manapik lah. Awak pandang kan toboh ka di pangulu, ado minta berkah kami doh. Rajo Batuah ko ado cicik di Kisik. Di Toboh Ketek ko dapek caritonyo ado, Iya. Cicik di Kisik yo. Jadi kalau apo namonyo? Tulang ikuanyo ko manonjol kalua. Yo, panjang. Yo, yo. Panjang ko turun, turun karu, urang tu. Kalau gala sebutan istilah yo. Iyo. Kalau Rajo Batuah ko, ado yang baru kan Rajo Panjang Ikua. Iyo. Kemudian, kok Rajo dari pihak Rajo Dangga tu, Rajo Talingo Laweh. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi gagah-gagahan bos, di daerah Jawa Timur, buat ya. Kalau diundang Rajo Dangga tu, bukan seko, tapaso, oh, kau sembah bogak je, kau dak tamuak dek Talingo Laweh doh. Gagah-gagah je, ya. Iyo, iyo. Kemudian kalau Rajo Gudangga tibo perintah, Rajo Batuah ko, gubernur angkin, tapaso lantai bawah lubang nyo sampai Ikua Panjang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan sabananyo di Ikua Panjang tu mangasuik banyak pangikutnyo. Kalau diambiak sacaro sehat, iyo, ado batua tu, karano takah ko. Urang nan punyo kalabihan, iyo, tulang subi tu memang kalua, iyo, kalua. Iyo. Karano ko tulang subi talatak di lua tulang subi. Iyo. Cuman nan kalau kan di dalam. Baikua panjang, Ini ndak baikua sabananyo, doh. Ndak baikua, doh. Iyo. Tulang subi tu di lua. Samo kecek Abah tadi, iyo, Rajo Batuah ko, sampai Rajo nyo, iyo mungkin lah manggarakan mambuek namo yo. Iyo. Hanyo kan tamasuak urang anu namo, urang luruih. Iyo. Yo kini ko amanah, sidik dah. Nan kaduo, dapek dipicayo, dapek janji. Baliak lah nyo kecek urang. Jadi, nyo ko ka mapai, ikutannyo banyak. Iyo. Kemudian nyo ka mapai, nyo dulu rumah kadang-kadang kan ndak lo ado lah. Iyo. Dulu lah rumah awak buliah katoan, kan tapaham, tamakan dek awak, caro rumah dulunyo. Iyo. Kok utuah mai. Kok banyak namonyo Rajo Batuah. Hanyo Rajo tingga aja, sanak-sanak kan, nan paiyo nyo dak lamo lah. Nyo ado paiyo ka 12 urang, nyo surang 13 urang nyo. Nyo kato rumah sado tu, rumah tu, malah tu kadang tibo je kato rumah sado. Buntu. Iko kok salah awak manterjemahan caro-caro nan dapek, bukan terjemahan kini, caro nan dapek, namonyo bako Talingo Laweh cabuik. Gadang, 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 lalu tu gajah. Dan di mana jo ilmu batin? Iyo. Bahasonyo batalingo laweh. Sacaro ilmu batin ni, itu kato kiasan. Iyo. Bakiasan. Ujuang kato batalingo laweh ko, Rajo Gudangga ko, manyirang talingo apo jadi? Tarang, tahu, anyo ingin tahu sado. Iyo. Itu boleh, saya. Manga di siko di darek, nyo ingin tahu. Manga di siko di darek, ko di darek nyo ingin tahu. Babisiak juo nyo tahu. Ingin tahu. Iyo. Nan kaduo, yang namonyo Datuak Alah, memang nyo tu yo pirasat tu kuaik, bak cakap pilih indra kaanam, apo indra kaanam? Iyo, indra kaanam. Ah, indra kaanam. Ndak paralu rekaman suaro tibo di nyo ndak tahu. Iyo. Lah tahu, ah. Bak cakap ko jatuah aja, apo, dun karambia salai, palapah salai, tahu, eh? Urang ga. Cuma di antaro tigo rajo ko, yo. Nan iko ko palito, eh. Palito artinyo mintak pandapek nyo, ka siko mintak pandapek. Ndak ado Rajo Padang Ga langsuang mintak pandapek ka Rajo Padang Manggih doh. Ka siko mintak pandapek. Rajo Padang Manggih, ndak ado langsuang mintak pandapek ka Rajo Padang Ga, nyo ka siko mintak pandapek. Jadi iko ko tamasuak palito namonyo, panarangi. Mungkin disabuik ko ilmu, mungkin ko agak labiah nyo, di sinan disabuik ko ndak ka tu doh. Mungkin nan pulo-pulo tu ado agak labiah di siko ko, eh. Nan jaleh mangkonyo namo baikua, nyo ka ma pai, ndak dibawo atau dibawo, pasti maikuik anu, eh. Itu maksudnyo ndak, bukannyo iyo baikua, tu tak salah, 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 tu, ya. Bagi istilah tu kan gampang. Nah, kana buruak, kana rancak jadi, ya, ni. Ah, itu cilai lah tu. Itu saya tu. Itu lah rahsia. Itu cilai lah ni. Saya kan bakubua di Bukik Cangang, eh, di apo ko? Bukik Lagerang, Bukik Lagerang. Lagerang. Rangkai Basa. Rangkai Basa nan partamo tu. Nan lidah babulu tu. Awak kalau jo Kamal ko, dia nak mambuka carito ko. Aku paralu model kuciak. Sama de, sama imbau. Rangkayo Basa ko, yo, ado baso saketek. Itu buliah katokan puncak falsafah adaik Anam Lingkuang. Yo. Adaik sakanagari namonyo. Sabananyo Anam Lingkuang tu nagari sabananyo. Yo. Nagari sabananyo Anam Lingkuang. Yo. Ah, cuma dek karano Anam Lingkuang ko, talampau lai banyak, urang banyak babuek nagari-nagari. Dan kalau baru ambek, dek buliah kato Anam Lingkuang namonyo. Anam Lingkuang namonyo. Nan sabarih, awak ko Anam Lingkuang namonyo. Kalau tu kopi katiku ko Anam Lingkuang namonyo. Jadi Anam Lingkuang ko, ah, saro anu namonyo. Ado awak salisiah apo-apo, bajapuik Rangkayo Basa. Rangkayo Basa ko ndak datang sandiri siko doh. Jauah bajapuik, ampia bajangkau ko. Kama bajapuik ka Pulau Lalang. Sa Pulau Lalang masih dingin tampek, masih angek tampek ko, nyo di lauik sa ko, di Ampek Koto ko. Iyo, iyo, iyo. Di Ampek Koto Sungai Limau ko. Sungai Limau. Sungai Limau, Ampek Koto kan Sungai Limau daerah namonyo. Nah, awak tampek pasti daerah, cuma daerah Ampek Koto, tibo siko. Ah, bajapuik siko. Hanyo dilatakan sabagai puncak namonyo Rangkayo Basa ko, bukan rajo. Kalau di alam Minangkabau ko luak badarek namonyo, ko kan rantau namonyo ko. Ha, awak namonyo luak nan tigo ko rantau. Ha, tantu rajo. Rajo Anam Lingkuang. Sabananyo kalau hanyo ndak rajo doh. Sabab rantau ko ndak buliah sabuik rajo doh. Nah, siko tu mako di siko ko hanyo diduduakan, sajalo panikan, dia macam kata mutuih, "Baa ko rajo?" Yo, ndak bisa manyanggah doh. Kami buek rajo. Yo, sahinggo bukti kebesaran Rangkayo Basa ko, dari nagari nan sabuik tadi, Payo Malintang, Lubuak Pandan, Sungai Sang, Tongko Ketek, Koto Marapak, Gaduai, duo tigo Koto Marapak. Duo nagari tu Gaduai ciek. Anam jo Koto Marapak. Jadi, ado masing-masing tugas. Ado tugas masing-masing. Kalau Tongko Ketek ko khusus masing daun pisang. Baiak alek baiak, alek buruak, daun pisang. Kalau dari Payo Malintang, kayu. Itu kan dia mambuek masak nasi, masak gulai, masak aia, mabuek aia. Oh, jo Lubuak Pandan gandiang tu. Oh, tukang anu. Oh, namo ko, oh, Koto Tinggi jo Gaduai janang. Janang jo anu sakali, jo Ulubalang, panjago. Cubo Gaduai tu bagak, jo Gaduai, tapi banyak musuah tibonyo bagak. Lagi, katonyo sabagai anu, panjago keamanan jo janang sakali. Tu tugas. Tukang katiang jo anu, ya. Nah, ya. Ah, tu tugas. Jadi, kalau penyambut anu, Lubuak Pandan jo Sungai Sang. Lintang kayu, buat siko ka daun. Atau Rangkayo Basa ko mamacik kato buek, ya, kato buek, nyo ndak rajo lah. Namo di darek rajo. Kecek siko ko nak macik buek, nyo ndak rajo lah. Nak mana ko macik. Ya. Ah, mungkin nan sakali nan rajo nan partamo tu, nan kaduo rajo Basa, kubuik pegang tu, awak tu ndak jaleh doh. Ya. Cuma, awak mohon maaf, yo kato koko, kadang sanggahnyo banyak, batua urang tahu, ya. Ya. Awak tu tahu bana, ndak pandai, ndak pandai nyabuik doh. Cuma dapek doh, takah tu dapek doh awaknyo, nan Basa. Ya, urang bentukan Belando, ciek. Ya, ya. Rangkayo Basa asli tu, ciek. Ya. Nah, Rangkayo Basa bentukan Belando tu ndak masuak tu kan. Jadi, nan tingga kini ko Rangkayo Basa bentukan Belando. Nan ado kini ko. Masa kini, ya? Ah, ya. Kalau nan Rangkayo Basa nan asli nan bajapuik tadi tu, hari tu nan di Bukik Lagerang tu, iyo kecek jo Kamal kawan tu. Ya. Ah, lidah babulu. Ah, iko nah. Iko paralu jadi situs ciek tu jo. Bisa aja buat situs. Cuma bukti-bukti yang kayo basa ko, kuburannyo kebesaran tu dak babuek kan. Beda jo urang Batuah. Kebesaran tando kuburannyo, kebesarannyo buntak, caro adaik tadi, ado adaik buntak, kuburannyo buntak. Buntak ko arti indak bulek, indak basiku-siku, artinyo segi ampek. Ah, kalau urang Solok Lamo buntak namonyo. Buntak, batinggian. Nah, tinggian ko lah sabuik lo batinggian, namo batinggian. Nah, itu nan namo nan dapek. Nah. Oh, karano carito ko ini lah siang mah. Cuma kan untuak iko diberkahi, Tuhan Allah manunjuak jalan dan magiah pulo kabanaran-kabanaran nan dapek. Untuak sabalumnyo, tentu ado kito nan kini dan kemudian hari. Nah. Iyo. Salam. Iyo, salam. Nah. Wah, makasih banyak. Wah, senang banget sih. Iyo.